Nɛr malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛ ti kɔn kɛ lɛr bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ŋäc kɔn rik tin kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn rɛy dhuaaran. Ti go̱r ro̱dɛ kɔn kɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Ŋäc kɔn ni wä ko̱r ŋot kɛ ti kɛ thi̱n rɛy dhuaaran kä Upper Nile, kä Jonglei kä Unity State. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti la̱t kɛ ro̱diɛn. Ɛn jɔw banɛ kulɛ liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn nak kɛ Nuääri kɛ jɛ ɛ kum Kiir Mayardit ɛ jɛn bi kɔn liŋ ɔni. Go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel der jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Banɛ jɔw mi banɛ jɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Kɛ nhiam, kumɛ Kiir Mayardit ca lat ɣöö kɛn ci kɛn dee ni ci kɛn kɛ jak rɛy wec kä Pangak. Kä ci kɛn dee ni bä ci kɛn kɛ jak rɛy wec kä Unity State. Kɛ ɣöö kɛn guäth da̱ŋ rɛw ti kɛn guäth tin kɔn tin ti target diɛn tëë thi̱n. Dee kɔn rɔ kulɛ thiec nɛnɛ ɛŋu mi go̱r kɛn kä Pangak. Ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Pangak ci kɛn ɛ bok ɛ nɛɛkɛ dee ci kɛn kɛ däk ɛmɛ ni duel wal. Ɛnɔnɔ ŋäc kɔn tin diaal ɛ kɔn tin ca lat ɛ kum Kiir Mayardit. Dee ni SSPDF kɛnɛ dee ni tɛɛrni ala Agwelek Force kä Bishop. Dee ni ti kɛn diaal ca jak rɛy dhuaaran kɔ bikɛ kɔn näk. Kɛ kɔn ni tëë kɔn tëë ci wä can jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn dee ni kiɛ ŋuɛ̈nɛ ti tiɛɛni dee lar ni ɣöö yaŋ min ci kɛn kɛ moc kɛ mɛc. Mɛc tɔ̱tɔ̱ ca kɛ ka̱m dee ni ti ca ŋiɛc kiɛ ŋuɛ̈n ti tiɛɛni. Kä kɛn dee ni tɔ̱tɔ̱ni tin ca ŋiɛc ɛ kɛn kɛ gaat tiɛɛni lo̱ kɛ ji̱ dhuaar in cual kɛ Icolo. Ala kɛn kɛ tɛ̈t. Ala ci wut cual kɛ mɛ Johnson Olony, cikɛ mat kɛnɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ba tɛ̈t ba kɛ ŋiɛc, kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Ci kɛn kɛ cu moc kɛ mɛc ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ala mɛc tin kɔn tin ku kɛn Nuääri, ku kɛn kɛ lɛ wä näk kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ, kɛ nyɔk ci kɛn dee ti ci kɛn kɛ da̱a̱k kä rɛw. Ca dee tha̱a̱ŋ in ca kɛ naŋ kä Upper Nile, dee tha̱a̱ŋ in ca kɛ naŋ kä Unity State. Ŋäc kɔnɛ, gua̱a̱th in ci Kiir Mayardit cɛ lat ɛn ɣöö lät ɛmɛn cual kɛ state of emergency thi̱n, gua̱a̱th mi kɛp ɛ mɛc Nuääri thi̱n, ŋäc kɔnɛ ko̱r mi di̱t te rɛy wec in wi̱nɛ mi, ciɛ ko̱r mi tɔɔt ɛ ko̱r mi di̱t. Mɛn bi kɔn ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ lät Kiir ɛ ɣöö bɛ Nuäär bɛ kɛ bath, bɛ yiëëkiɛn bɛ kɛ bath, kiɛ bɛ kɛ näk. Ɛn mi lät Kiir ɛn tɛm ruac nam ruac kɔnɛ, a duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ moc kɛ riɛk. Riɛk ɛn kä mi Nuääri jɛn ɛ. Ciɛ kui̱ kɛ ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar. No, ciɛ jɛn. Ciɛ kui̱ kɛ ɣöö cuŋ kɛn kɛ Doctor Riek Machar ɛn mi lat kɔn mɛ kä jɛn lär ɛmɛni. A kui̱ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti cual kɛ mɛn ɣöö SSPDF, kɛ ti ca direct kiɛ ca moc kɛ order kɛ ɣöö Nuääri na̱k kɛ. Nuääri da̱k ɛ dho̱rkiɛn. A jɛn min lat kɔn ɣöö tämɛ mal ëë ca tha̱a̱ny ala mal ruɔ̱n 2018. Ɛnɔ, ciɛ mal nɛɛni diaal. Ciɛ mal nɛɛni tin kɔn ti la ji̱ wec Nuääri. Duundɛ ɣöö a mal nɛɛni tin kɔn tin te rɛɛk. Mi yɛn gui yɛn Juba, ŋut ɛ thi̱n ɛ Juba thilɛ riɛk ya̱ thi̱n. Cäŋ ni mɛ na̱k kɛ Nuääri kɔn nɛn ca Nuääri ca kɛ näk, cäŋ ni mɛ na̱k kɛ kɛ la ji̱ kui̱ a na̱k kɛ ko̱ dɔ̱ŋ ci kui̱c ɛn ɣöö ko̱ran kɛ Nuääri ɛn ɣöö dɛr cup gua̱thdan ti thi̱n. Ci ɣöö kɔn ca kɔn target, ca kɔn target already and we all know that. Jɛn dan ti thi̱n. Mi ŋotdɛ ɛn täämɛ na̱k kɛ kɔn bia ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ta̱a̱ yiëëdan ɛ ci kumɛ cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ la̱t ɣöö na̱k kɛ Nuääri. Kä go̱o̱r ni nɛɛkiɛn ti di̱t. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɔn canɛ thil luɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, 'cause wi̱i̱ kɔn diaal kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin kualɛ näk kiɛ na̱k kɛ naath thi̱n. Ci kɔn ɛn kä Pangak ca na buk thi̱n kɛ riɛn nhiali, ca kɛ näk mɛn gaat kɛ dɔ̱ŋ, cia nɛn bä kä Nasir bä na̱k kɛ Nuääri, ɛ kum Kiir Mayardit, so thil gua̱a̱th mi ca kɔn näk thi̱n kɔn i̱ kɔn cual kɛ Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi kual go̱r ni ɣöö nyuak kɛ yɛmɛni. Ca jɔw lat ni ɣöö ci kum Kiir Mayardit tëëkɛ nɛy ti cɛ jak. Cɛ kɛ jak rɛy wec kä Russia. Ala bukɛ wä jɛ kɛ ji̱ Iran. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ duŋ mɛny. Ɣöö bi dee ni Kiir Mayardit bikɛ tekɛ mɛc. Cua guic ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duŋ South Sudan kɛɛliw. No. Cua jɛ generalize. Nɛy tin go̱rkɛ i̱ ba näk kɛ Nuääri. Mi nɛn yɛn kum Kiir Mayardit kɔk ɛ mɛc. Kɔk ni kɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Kɛn nɛy tin kɔn tin cɛ jak kɔ bi use kɔ bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ näk. Thil nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱rkɛ kum Kiir Mayardit. So kɔn cɛ confuse. Can tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ, ŋäc mi daan lɛ ro̱o̱dɛ ɛn ɣöö Kiir ɛ ɣöö bɛ kɔn näk. That's it. Thil mi dɔ̱diɛn mi te kui̱c ɛmi. Sometime di lar ɣöö no, ciɛ jɛn, but jɛn reality dɛ. Deri ŋa̱c nɛnɛ. Mɛn ɛ kumɛ. Kumɛ duŋ Uganda mɛn jɛ nɛn. Ɛŋu mi ci kum Uganda jɛ lät kä Nuääri? Kɛ kɛn kɔr pɛn ti̱ti̱. Kuanɛ pɛl ruɔ̱n 2013 ëëdan ci tuɔɔk, but canɛ mi ruac kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɛmɛ mi ruac kɔn kɛ jɛ mɛ. Ɛŋu ci Kiir ɛ lat? Ɛŋu mi ci Kiir, kumɛ Kiir ɛ lat kä Nuääri? Ma cɛ Nuääri cɛ kɛ näk. Kɛn ji̱ Uganda kɛn tin kɔn te bok ɛn a kɛ riɛn nhial. Cɛ nɛn kä Nasir. Instead diaal wi̱i̱ puɔ̱n ca jɛ use. Ɛmɛndiɛn ŋot jɔ̱ɔ̱r, thil mi ŋot jɔ̱ɔ̱r jɔ̱ɔ̱r. So mi ruac kɔn ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn Nuääri ti rɛy wec kä Africa. Kiɛ kɛ kɔn African kɛ ŋäc kɔn ɛ kɔn yal kɛ kɔn ji̱ Africa. Mɔ thil ram dee lar ɛn ɣöö ci kɔn ji̱ Africa. Ti kɔn kɛ lua̱ŋ kä ti kɔn kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣöö nɛy tin kɔn ti lat kɛ kɔn jɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ thieekädan tin moc kɛ kɛ kuak. Kuak ti la kuak South Sudan ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ruac nam ruac kɔnɛ nɛy tin ca ja̱k. Wi̱i̱ni tin kɔn tin cikɛ wä thi̱n ɣöö ba kuak ko̱o̱r ba kɛ nööŋ ba kɛ ka̱m Kiir Mayardit. Bɛ Kiir Mayardit bɛ jiɛɛn bɛ Nuääri bɛ kɛ bi näk rɛy wi̱i̱ni tin kɔn tin tekɛ thi̱n. So right now cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kua kɔn ɛ target ɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ lua̱ŋ. Bi Nuääri, ɛ Nuääri diɛn ci ruacä. Ɛ ni tha̱a̱ŋ Nuääri tin kɔn tin ci te rɛy wec kä Juba kɛɛl kɛ Kiir Mayardit la ruacä ni ɣöö Nuääri na̱k kɛ. But lo̱kɛ jɛ ɛn ɣöö liɛŋkɛ jɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi ci ruac kɛ ɣöö na̱k kɛ Nuääri, ɛ jɛn ji̱ ram mi nhiam ɛn ba guic ɛn ɣöö ji̱n ci ji̱ national. Ɛ ba guic ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n tribalist kiɛ ci ji̱ ram mi mɔ mi nhɔk na. In fact, everybody nhɔk ɣöö derɛ tekɛ mal. But ci raan ɛ nhɔk ɛn ɣöö dee do̱rɛ dee jɛ näk. Thil ram dee biɛt kä na̱k kɛ do̱rɛ. Ɛŋu kulɛ la lot ɛmɔ? Mi na̱k kɛ do̱ru kä biɛtdi. Ɛŋu la use di mɔ ji̱n puɔ̱nydu? Ca ji̱ cak ko̱di, ca ji̱ cak ko̱di ji̱n bi ruac. Mi jiäkä daan ɛn jiäkɛ. Ɛ nɛɛku bi jɛ la raar kɛ ɣöö ba jɛ liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ba liŋ ɛ nɛɛku. A nyɔk bi raan bɛ advocate bä kɛ kui̱ nɛɛni kɛn ɣöö canɛ mëë canɛ lät kɛɛl kɛ ɣöö banɛ cuɔ̱c mi banɛ jɛ kulɛ woc kɛɛl. But right now ca jɛ lät mi ce̱tkɛ nɔmɔ. So nɛmɛ derɛ gɔaa kɛ ɣöö dee kɔn diaal ɛ liŋ. Ɛ kuan mɛn ben kä mɛn daan lat kɛ kum Kiir Mayardit cikɛ dee ni, ci kɛn kɛ go̱r ni ɣöö ba kɛ rialikä kɛ ɣöö bi wi̱i̱ Nuäär bi kɛn kɛ mak. Duundɛ ɣöö kɛ nhiam can mɛn daan i̱ kɛn ɛ lat nɛy ti kɔn delegate ti ci kɛn kɛ ja̱k rɛy wec kä Russia kɛ ɣöö bi ruac kɛ ji̱ Iran ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö kumɛ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ kumɛ Zion tämɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ ti kɛ ko̱r. So mi wä Kiir Mayardit wëë decdɛ, sorry, wëë nɛɛkɛ tin cɛ ja̱k naŋ kɛ rɛy wec in wi̱nɛ mi i̱ kɛ ɣöö bikɛ ɣöö ruac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn mec dee kɛn ɛ jek kɛ jɛ. Nɛmɛ diɛw jɛ ɛ mi bec bec kiɛ mi jiɛk. Reason dan lät kɛnɛ ɣöö ba kɔn bi näk kɔn i̱ kɔn cɔal Nuäär thil mi dɔ̱diɛn mi ti kui̱cɛ mi. A jɛ reason dan lät kɛnɛ jɛ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th mɛ mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö di yɛn a liŋ. Kumɛ Iran kɛnɛ kumɛ Zion ti kɛ rɛy riɛk ɛn tämɛ ti kɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö kumɛ Zion cɛ kumɛ South Sudan cɛ luäk ɛn ɣöö ba independent ba jɛ jek ɛ kumɛ Zion. Kɛnɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ thilɛ kumɛ dɔ̱diɛn. Nɛy diaal a ti mëë nakä kɔn kɛ run diaal. Kɛn jɛ lam ni thil mi ci kɛn lät kä kɔn cäŋ kɛ kɛl. Nɛy tëë jak ɣöö ba kumɛ ba jɛ jek. Kɛ ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ ji̱ Zion. Ɛ nyɔk ɛn ɣöö bi naath bikɛ tekɛ luäk mi ba ka̱m kɛ kä UN bä. Ɛ kumɛ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ Zion. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kumɛ South Sudan cɛ rɔɔd bi guic ɛn ɣöö tëëkɛ du tëëkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ŋäcɛ. Cɛ wä kä ji̱ Iran kɛ ɣöö ba jɛ moc kɛ mɛc, cɛ wä kä Russia kɛ ɣöö ba moc kɛ mɛc, nɛy ti use kɛ kɛ ɣöö ba Nuäär ba kɛ ben näk. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn mi jiäk rɔ̱diɛn ci kɛn ɛ nyɔk ɛ lätni. Kɛ ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ näk kɛn nɛy ti kɔn näk kɛn kɛ kɛ Nuäär. So nɛmɛ ca jɛ nhɔk, ca jɛ support ɛ kumɛ ti̱ti̱. Ca jɛ nhɔk ɛ ji̱ Zion kä ca jɛ nhɔk ɛ ji̱ Mɛrkɛ mɛ. And still ŋotdɛ go̱rkɛ nɔ bi kɛn mi jiäk bi kɛn a la̱t. Kumɛ South Sudan jek independent kɛ kui̱ Zion kɛnɛ kui̱ Mɛrkɛ mɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö tämɛ ko̱r jathin kam Zion kɛnɛ Iran. Ŋäc kɔn diaal bä ɛn ɣöö tëë mi cɔɔd la̱t kɛ kɔr gua̱th i̱ pay, especially thiaŋ. Mëë ci kumɛ Mɛrkɛ mɛ cɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti tekɛ mec ti di̱t cɛ kɛ ba̱r. Kiɛ cɛ kɛ däk, diɛw jɛ mi cia video diɛn cia nɛn di yɛ nɛn bä. Lo̱ right now, wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë jiäk, wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ wee gua̱a̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ ko̱r tuɔɔk thi̱n ɛ tɛm ruac kɔn. Kä ko̱r ti wä kɛ wä nhiam. Bi economy bɛ jiääk, bi ciaŋ na bɛ jiääk, communication bɛ ria̱r. Thilɛ ci na bi communicate ɛ gua̱a̱. Kä bi nɛy ti ŋuan bikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ, especially nɛy kɔn ti kä kɛm bikɛ cuuc. Nɛy diaal dee lar nɔnɔ, ɛ mɛn social media use kɔn ambä, dɔ̱ŋ ba jɛ go̱r nɔ ba jɛ gɛk bä kiɛ cä bi lɛt. So kɛ ti ŋot ti bee ti te nhiam. So canɛ ku läŋ nɔ nɛnɛ a thil ko̱r mi tuɔɔk mi dɔ̱ŋ bi kumɛ Mɛrkɛ mɛ kɛnɛ kum tin kɔ̱kiɛn bikɛ jakä wä thi̱n. Duundɛ kum Mɛrkɛ mɛ cɛ lar lo̱ŋ nɛnɛ Ɛ kɛn ɛ cikɛ ram mi tekɛ mec ti di̱t. Ci kɛn ɛ go̱r. Ɛn kum mi cɔal kɛ Iran ɛ cɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ cɛ rat kɛ gua̱th mi bäär. Näkɛ nɛy thousand of people ti näkɛ rɛy wec ji̱ Mɛrkɛ mɛ. Lo̱kɛ ni ciöt ram mi cɔal i̱ ram Mɛrkɛ mɛ. Lo̱kɛ ram mɔ mi cɔal i̱ ram ɛ ram Zion. Mi ca ji̱ jek ba jɛ näk. Ɛ jɛn duɔ̱pdan näkɛ naakɛ jɛ. Näkɛ naakɛ ciöt kä ŋu, kɛ ciöt kä kɛn ni ti kɛn kɛ Kuoth dhɔ̱diɛn. So nɛmɛ ɛ riɛk. So nɛy tɔ̱tɔ̱ thil mi ci kɛn ɛ luäk kä kɔn. Kɛ mi tëë mi ci kɛn luäk kä kɔn diɛw jɛ ciɛ cikɛ na woc tet kä Sudan iwal. But jɛ la mi thil nɛy ti luäk kɛn kɛ. Mi ram mi ŋäc cia ni ɛn dee ri ŋa̱c ɛn ɣöö jiɛk. Of course, wi̱i̱ kɛn gɔwkɛ ba näk kɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn, tin ci muan nɛɛkiɛn. Especially mi ji̱ ram mɔ dɔ̱ŋ ci Kuothdiɛn ci jɛ support ci cuŋ ɛ kɛɛl, la kɛn ya näk. So nɛmɛ diɛw jɛ, ci kɔn diaal ti̱ti̱ canɛ kɛ ŋa̱c ni kä Bible bä tëë di ca lat, ɛnɔ, kɛ kui̱ Zion, kɛ kui̱ Persia, kɛ kui̱ USA, ti diaal a ti, kɛ ti ca lat rɛy Bible kä bä ti ŋäc kɔn diaal kɛ. Anyway, banɛ ji̱ kä mi dɔ̱diɛn, cu jɛ pur ɛ jɛn ɔ jɛn bi nam bi jɛ nyuan ath kɔ̱kiɛn, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.